Un albio Oh cosa vuoi Oh Cosa vuoi E' la vita normale Guarda questo Michi Ah vabbè Ce n'era una aveva Aveva già tutta la tunica E il mantello di Venturion A terra Chi è che sparava Alcant Oh merda E' una buona Maledetto Mi prendo un po' di materiali Aiuto L'ho ucciso ma lui mi ha ucciso Vieni veloce Michi Michi l'ho ucciso ma lui mi ha ucciso Ti è atterrato Io ero ucciso No l'ho ucciso Ah già l'ho ucciso te Già Bello che aveva fiesto in bocca Sparo così a caso lo colpisco Via 34 E' intanto ci decenniamo per la safe O' ancora già Davanti a me a sud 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 Ho visto uno Pi che va in giro piccolo E' armato di sicuro A terra E' un altro dietro di te forse No se si Comunque un altro ho visto e scendeva Ucciso Bravo Mi ha tanto poter Un po' di La c'è la nata e lo fa te Si davide Allora prenditi il scildone No ce l'ho anche un altro di scildone Ce l'ho il tuo di scildone C'ho 10 scildini E tanti scildoni E due scildoni Mentre il safe Te fa veloce E' lì da te Adesso E' ora guarda ci guarda Aspetta fammi entrare il safe Perché non ho cure Eh si ne ho 8 No 8 Salta Ma Senti Fermo Ma Ma Perché Non mi posto Scimolissimo Adesso Una Grande Io ho 10 Io ho 10 scildini E due scildoni Si davvero quel nabo Che mi ammazzavo Il piccone Macchina Ero di te Bravo È voluta Si dai Ero di te Vabbè Vabbè Ma vabbè Già stai qui Eh però loro hanno No Vabbè sì Quelli in montagna Sopra la montagna Sono insieme Lui lanciarazzi Lanciarazzi Bello Io voglio Scara caleggi Scara caleggi Scara caleggi Qualcosa Proe Perché Io Ho Così Così Ci serve Molto Co Lo prendo Io Ah Senti E' Super C'è C'è Ma C'è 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 Ti Do Vai C'è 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 Ah, hanno giampato Queste cacche Provano Oh, facciamo Pusciamo quelli sopra, pusciamo quelli sopra Eh, tanto si stanno già pushando Andiamo, andiamo, andiamo Qui ci sono Sai perché? Eh, ho chiesto presito Vantaggio Vai, nove giocatori, sali, corri, sali Eh, ci sopra Bro, ma io prendo la loro scavo Eh, io ero già preso la loro scavo Veloce Ucciso Mi sopra la montagna, il 1849 Uno l'ho ucciso, bro Qui c'è una cera, ziusa Non voglio possedere granate Che senso, ah, non c'era di granate Scusi Bravo, le 846 di vita Vero Tommy Vero Tommy Sì, perché c'è Oh, 2 contro 2, dai bro Là sotto Guarda, ciò posso prendere anche la cera nate adesso Giambiamo Hai gli altri colpi per la cera nate? Che almeno li prendo No, 8 io Ti quanti ce ne hai? Io ero 11 Alla, lascia sta Ma dove sono loro? Non siamo qua Se hai una jump Alla ci facciamo No, l'ho visto una Io ho una jump Alla, la piazza Andiamo un safe E qui, qui Andiamo qua Qui, dove dico io Finale, Davide Finale E qui da me Finale Davide, pro Dove essere Oh Ci tirano Oh, chi l'ha tu? Ah, siamo Siamo 2 contro 1 Contro 1 Oh, dai Non facciamo la figlia di merda della volta scorsa Ti ricordi? 3 contro 1 abbiamo perso Non farlo, però Vabbè, io l'ho lasciato morire Però, vabbè Tu non farai cosa No, io Andiamo a prendere il coso La jump, la jump Ti posso uscire? Non ho mai ucciso uno Con la trappola Andiamo giù, vabbè Fa lo stesso Andiamo giù Andiamo giù Eccolo, lo vedo Lo vedo È un nabbo Non ci credo Che culo È un nabbo Non ci credo Che culo Sì Era qui L'ho visto entrare Facciamo una cosa Bombardo Non c'è Non c'è, non c'è È sotto Bro, vieni È qua sotto C'è la mitragliatrice Bravo Bella vittoria Grande Grande così Grande così Vai Grandi raga La prima partita Buu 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 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 6 7 7 9